Ago, ago, ago. Alai boan ise do na lea, godang huboto be on. Na suda samengkean langi hapeng. Abang oi, amang. Boan ise do na lea, abang oi, amang, amang pon. Na suda samengke, ago i. Ai samen ise, boan ise do ni, nga suda samengke, nga naeng marsuan nama husogot. Ago, tahe. Boan nama on. Asi. Era borgokku do ai. Ai na marhua do omak ni si Tiur Lanan. Ai na hua do horbongki nuaeng. Asing. Horbongki nuaeng i. Baen ma jolo laho batu si coba. Bah. Bagak-bagak ni horbo. Ai horbo ni ise do nuaeng ate. Sipak muse. Ai boi dilehon do nuaeng tu horon on. Anggo horbo on, huhauhauku do nuaeng on. Husaut do, ise do nuaeng parhorbona ate. Ei! Ei, inang, tu dia baenon horbongki? Eh, nga suda samengkean langi. Eh, pasa, pasa. Tu dia baenon? Horbongku do on. Eh, tunggu dulu, kerbau. Eh, kerbau, tunggu dulu. Eh, kau ini pun kerbau ini betul sekali pun. Eh, horbongku di dia lemui. Bah, bah, panokku nama tu. Jangan, weh. Dia tu so, nga suda samengku. Nga suda samengku. Ini sameng suda. Nian. Nga sogot, nga hudokkon parsuanku, ndang adong be suanonna. Godang hatam. Tau, itu. Jangan, jangan. Bah, palengkek ma samengka. Di dia palengkek, di dia, di sana, di dia. Batu di dia. Batu, batu, batu. Laho huamu, harap horbongku, laho huamu. Baenon nama tu lombang anon. Jangan. Hei, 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 tahe bursik ma ho. Ai so ia jadi ho tong horbom. Bau, tong songon. Ora bau. Na sampe hujanggo lalu ni da. Daong, ganti, ganti samengki, ganti samengki. Bursik ma ho. Ganti ma samengki. Ulang tu tong horbongki. Daong. Awas, awas, awas. So ia jadi ho tong horbom. Awas, awas dulu, awas dulu. Ai kerbau, ai kerbau, ai kerbau. Aduh, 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 aduh. Ago, i do omakku na marbada. I do nuaeng ate jo bereng jo be. Ago, i do omakku marbada. Oma, janggola hatop. Asa ro, pente da asa ro da, oma, asa urupi oma janggola da. Anggo si Magdalena pamateonmu do oma, anak tulang i na ginjang anak anu do anak. Bah, ada tu di rumah itu. Itu si Makassar, Ustaz. Utang aja do. Oh, i do. Ai na marbada do inangku, hubereng hera omakku na marbada i nangkaningan. Ai na ni horbo. Do. Olo. Ini lebung horbo. Olo. Ape na naeng hutuhor horbo i. Au nang tuhor i arga di, horbo ni ise, horbo ni ise do muse i. Horbo ni ise di. Ago, so huboto be. Ete, ale ete jo tulang da, asa hubela jo omakku da, nang marbada halak i asa tor sai jo tulang da. Olo tulang, olo. Li horbongki, nga hudokkon tu ho. Ai horbo boha pe ngo. Nga hudokkon, nga hudokkon, nga hudokkon gabe ho do. Gabe ho hita na marbada. Huaonku do hau ma. Dia be. Huaonku do i. Huaonku do i, Magdalena. Horbongku do i. Molo horbongku do i. Ya, lasa ko. Nda masuk muna gabe ho do. Na gabe, na gabe, na gabe ho do, aha. Boha do. Ndang ada salah, ndang ada salah ho be. Adi sa, tama tajanggola. Tajanggola. Ala, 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 na gabe ho do. Hei, hei. Tolong, Amang. Tolong, Amang. Masa sai marbada i hamu? Ai malua i na horbo ni on tu samengku. Anggo songon i na boi beda hami. Unang ma hutuhor horbo. Sai dihot horbo ma. Buat mon, buat mon. Buat mon, iya, buat mon. 50 juta. 50 juta. Au, ia mon, ia. Buat mon. Buat mon, buat. Ah, asal ma dame hamu. Buat mon. Ai, horbo ni si Magdalena, na pe suda samengku. Horbo ni si Magdalena, Magdalena, tajanggola ma. Songon aha ni on? Lako horbo 50 juta. Lako horbo 50 juta. Bursik. Mandangdangi. Dangdang. Akhirna, lako dope horbongki 50 juta. Sebenarna amanta i pe na oto do i tuhor horbongki 50 juta. Hape eme ni jolma do langi horbongki. Licik otakku tong licik. Na penting lako horbo. Lako parduli ho be i. Ah, loja au na marbada nangkin. Tahe. Nga loja iba nangkin mangalo omak ni si Magdalena i. Tahe, mauk ma i pangalahon i. Alai i do tu, i do ialo ma i nangkaningan. Anggo ndang ialo ma, merajalela dia annon. Unang somal ate, memang unang somal. Ai nga buktina aha ni tetangga, sama ni tetangga nga habis allangi horbona i. Alai ndang barani jolma mangido omak ni si Magdalena i. Molo tu hita ndang boi songon i. Porlu do ahaonta i. Bah, laos tung ro nangkin ito sitahean i manuhor horbona i. I do ate. Ba manunda ma i torus, ba suda ma samenta i, ndang saut ba hita marsuan, ndang saut. Makana tuani ma tor hatop iahaon ma i nangkaningan. Hariari ndang palasonmu nangkaning horbona i leanonna. Atumagon ma i. Loja hita mangido horbo ni si Magdalena i. Maup i pasak surut i. Maup. Maju kira deh. Bah, Ai sebenarna rugi do horbo i nangkin ate. Las olo 50 juta. Boha nama i? Ah, tahe. Suda anggo aku. Lagi muse, unang sai marbadai do angka ina-ina i, huta i nangkin. Dok ma iba sipabuat dame di halak i. Asa sonang roha ni halak i, unang pola sai marbadai-badai. I nama ra. Sai dapot ma angka pangomoan sian na asing.